Yakın zamanda Avengers Doomsday ile sinema tarafında da X-Men ve Avengers'ın yollarının kesişeceğini göreceğiz. Ama bu büyük yüzleşme Marvel çizgi romanlarında çok daha önce, daha sert ve daha yıkıcı bir şekilde yaşanmıştı. Bir tarafta dünyayı korumak için her tehdidi kontrol altına almak isteyen Avengers, diğer taraftaysa soyları tükenme noktasına gelen mutantların son umudu olarak Phoenix gücünü gören X-Men. Çok uzatmadan eğer abone olduysanız hikayemize geçiyoruz. Uzayın derinliklerinde devasa bir ateş kuşu formu alan Phoenix Force bir gezegeni yok eder ve hızla dünyaya doğru ilerlemeye başlar. New York'taki Avengers Kulesi'nde kahramanlar kendi aralarında tartışırken gökyüzünden yanan bir yolcu uçağı düşmeye başlar. Kaptan Amerika'nın emriyle ekip hızla harekete geçer. Thor çekiciyle bir kasırga yaratarak uçağı yavaşlatır. Spider-Man gökdelenlerin arasına gerdiği devasa bir ağıyla dökülen yolcuları havada yakalar. Iron Man ise uçağı altından iterek güvenli bir şekilde suya indirir. Uçağın düşmesine sebep olan asıl çarpma noktasını inceleyen ekip, yıkıntıların arasında ağır yaralı halde yatan Nova'yı bulurlar. Nova bilincini kaybetmeden önce onlara büyük bir tehdidin yaklaştığını haber verir. Aynı anlarda Ütopya adasında Cyclops, Hope Summers'ı acımasızca eğitir. Emma Frost ve Magneto bu sert eğitimi yukarıdan izler. Cyclops Hope'u güçlerini kullanmaya zorlar ve ona fiziksel olarak baskı kurar. Baskıya dayanamayan Hope öfkeyle patlar ve etrafına devasa bir Phoenix ateşi saçar. Cyclops beklediği işaretin bu olduğunu anlar ve Phoenix'in Hope'la bir bağlantısı olduğunu doğrular. Beyaz Saray'da Kaptan Amerika ve Iron Man başkana durum raporu ederler. Nova'nın gelişini ve beraberinde getirdiği enerji izini takip ettiklerini, Phoenix Force'un dünyaya doğru geldiğini açıklarlar. Iron Man bu gücün yıkıcı doğasını anlatır. Ekip tehlikeyi durdurmak için uzaya bir öncü birlik göndermeye karar verir. Kısa süre sonra Kaptan Amerika Jean Grey okuluna giderek Wolverine'i ziyaret eder. Phoenix Force hakkındaki tecrübelerinden dolayı ondan yardım ister. Wolverine, Cyclops'un bu gücü mutantların kurtuluşu olarak göreceğini ve Hope'u asla teslim etmeyeceğini belirtir. Ütopya'da Cyclops ve diğer X-Men liderleri, Phoenix Force'un azalan mutant nüfusunu yeniden diriltecek bir mucize olabileceğini tartışırlar. Tam bu sırada Kaptan Amerika adaya ayak basar. Steve Rogers, Hope'u gözetim altına almaları gerektiğini söyler. Cyclops da bu talebi kesin bir dille reddeder ve meselenin mutantları ilgilendirdiğini savunur. İki lider arasındaki tartışma giderek sertleşir. Kaptan Amerika'nın geri adım atmaması üzerine Cyclops ona optik ışınıyla saldırır. Işının etkisiyle suya düşen Steve Rogers ayağa kalkarken bulutların arasından devasa devriye gemisi Helicarrier'la birlikte bütün Avengers ekibi gelir. İki taraf da savaşa hazırdır. S.H.I.E.L.D. uçağı Ütopya semalarında belirdiğinde adadaki gerilim doruk noktasına ulaşır. Cyclops daha fazla konuşmanın bir anlamı kalmadığına ve müzakere zamanının çoktan geçtiğine karar verir. Avengers'a karşı ilk hamleyi yapmaktan çekinmez ve saldırı emri verir. Colossus Magneto'nun manyetik güçleri sayesinde devasa gemiye doğru fırlatılır. Çelik gövdeli mutant havada süzülerek doğrudan Helicarrier'ın güvertesine ağır bir darbe indirir. Gemi büyük bir sarsıntıyla hasar alırken Avengers üyeleri hızla adaya inmeye başlar. Red Hulk, Thing, Luke Cage ve diğer ağır siklet kahramanlar X-Men savunmasıyla şiddetli bir çarpışmaya girer. Kıyasıya mücadele adanın her yanına sıçrar. Denizin altında Namor kendisini durdurmaya çalışan Luke Cage ve Thing'le vahşi bir kavgaya tutuşurken su yüzeyinde dalgalar yükselir. Bu sırada Ütopya sahilinde Cyclops'la Kaptan Amerika arasındaki asıl yüzleşme alevlenir ve adeta savaşın merkezini oluşturur. Ütopya'nın iç kısımlarında ise tamamen farklı bir panik yaşanır. Genç mutantlar dışarıda kopan fırtınayı pencerelerden endişeyle izlerler. Tüm bu savaşın kendi yüzünden çıktığını düşünen Hope Summers, dışarı çıkıp çatışmaya katılmak ve gidişatı değiştirmek ister. Ancak Emma Frost ona kesin bir dille karşı çıkar ve ne olursa olsun içeride kalmasını emreder. Emma, Avengers'ın zihin kalkanlarını aşmak ve telepatik savunmalarını kırmak üzere binadan dışarı adımını atar. Fakat Iron Man onun bu hamlesini önceden tahmin eder ve mikroskobik telepatik şoklarla Emma'yı hızla etkisiz hale getirir. Tam o anlarda Magneto savaş alanına dahil olarak manyetik güçleriyle Iron Man'in zırhına müdahale etmeye başlar. Ütopya'daki bu amansız savaşın haberleri televizyon kanallarında canlı yayınlanırken
Quicksilver durumu uzak bir ekrandan görür. Hızla harekete geçen Quicksilver saniyeler içinde Ütopya'ya ulaşarak babası Magneto'ya sert bir saldırı düzenler. Olan biteni güvenli bir odadan uzaktan izleyen Scarlet Witch ise dünyayı bekleyen asıl tehlikeyi karanlık düşünceleriyle baş başa kalarak takip eder. Ütopya sahiline dönüldüğünde savaşın daha da kişisel boyutlar kazandığı görülür. Evlilik bağlarına rağmen Black Panther'la Storm ideolojik farklılıkları yüzünden birbirlerine karşı amansızca savaşırlar. Wakanda kralıyla fırtınaları kontrol eden eşi arasındaki çatışma gökyüzünü karartır. Öte yandan Wolverine de eski X-Men takım arkadaşlarına karşı saf tutarak onlarla zorlu bir şekilde mücadele eder. Aynı saatlerde binanın içinde hapis kalan Hope, onu korumakla görevli The Lights üyelerini sert bir şekilde alt eder. Genç kız peşindeki herkesi etkisiz hale getirip binadan kaçmayı başarır. Dışarıda Cyclops ve Kaptan Amerika arasındaki mücadele giderek sertleşir. Cyclops gözlerinden yayılan yıkıcı enerji dalgalarıyla durmaksızın saldırırken Kaptan Amerika efsanevi kalkanının arkasına sığınarak direnmeye çalışır. Savaş adanın her köşesine kontrolsüzce yayılırken Magic ansızın Doktor Strange'i limbo boyutuna çeker ve karanlık yaratıkların arasına hapseder. Bu sırada Ütopya'nın ada savunma sistemleri yavaş yavaş çökmeye başlar ve Avengers üstünlüğü ele geçirmeye yaklaşır. Dışarıdaki karmaşadan faydalanan Wolverine ve Spider-Man gizli bir su tünelinden binaya sızarak hedeflerine doğru ilerlerler. Wolverine Hope'un saklandığı odaya girdiğinde genç kızın çoktan Phoenix ateşiyle alev alev yandığını görür. Wolverine mutant Mesih'inin daha fazla tehlike yaratmasını engellemek için yapılması gerekeni bildiğini söyler ve adamantium pençelerini çıkararak Hope'a doğru atılır. Ancak Hope'un etrafını saran kozmik güç Wolverine'i anında ağır şekilde yakarak onu geri savurur. Saniyeler sonra odaya giren Cyclops, Kaptan Amerika ve beraberindekiler içeri daldıklarında büyük bir yıkımla karşılaşır. Wolverine'i ağır yanıklar içinde yerde çaresizce yatarken bulurlar. Hope Summers ise çoktan alevler içinde adadan kaçmış ve denizin üzerinde hızla uzaklaşarak gözden kaybolmuştur. Dünyadaki tüm kaos yaşanırken çok daha uzak bir noktada, derin uzayda bambaşka bir tehlike kol gezer. Thor, Beast, War Machine, Vision, Valkyrie ve Miss Marvel'dan oluşan Avengers uzay ekibi rotasını doğrudan dünyaya çevirmiş olan devasa ve yıkıcı Phoenix Force'la korkutucu bir sessizlik içinde yüz yüze gelirler. Ütopya'daki büyük yıkımın ardından Wolverine ağır yanıklar içinde uyanır. Spider-Man ona Hope'un kaçtığını ve Cyclops'un adamlarıyla birlikte şaşırtıcı bir şekilde teslim olduğunu söyler. Wolverine hızla iyileşip toparlanır ve dışarıdaki şüpheli duruma bakmak üzere harekete geçer. Dışarıda Kaptan Amerika ve Iron Man, Cyclops'un neden bu kadar kolay pes ettiğini tartışırlar. X-Men ekibi sessizce esir konumunda beklerken Wolverine kalabalığa doğru öfkeyle atılır. Wolverine'in keskin duyuları sayesinde Doktor Strange kılığındaki kişinin aslında bir illüzyon olduğunu fark eder. Pençelerini savurduğunda Doktor Strange'in gizlenmiş Magic olduğu ortaya çıkar. X-Men üyeleri başından beri Avengers'ı oyalamıştır. Gerçek ortaya çıkar çıkmaz tüm X-Men ekibi hızla ışınlanarak Ütopya'dan kaçarlar. Kaptan Amerika fena halde kandırıldıklarını ve Cyclops'un Hope'u bulmak için çoktan büyük bir avantaj elde ettiğini acı bir şekilde anlar. Long Beach'te güvenli bir noktaya ışınlanan X-Men üyeleri yeniden bir araya gelirler. Cyclops, Hope'u herkesten önce bulabilmek için mutant takip cihazı Cerebra'ya ihtiyaçları olduğunu belirtir. Avengers'ın elinde olmayan bu teknoloji için Wolverine'in okulundaki cihazı kullanmak üzere tehlikeli bir plan yapar. Aynı saatlerde San Francisco sokaklarında saklanan Hope Summers, gizli bir teknoloji dükkanına girerek kendi enerji sinyalini maskeleyecek özel bir alet tasarlar. Cable'ın öğretilerini uygulayan genç kız, cihazı bileğine takarak izini tamamen kaybettirir ve karanlık sokaklarda yalnız başına yoluna devam eder. Bu olaylar yaşanırken Manhattan'daki Avengers Kulesi'nde gergin bir bekleyiş sürer. Kaptan Amerika ve Wolverine, Rachel Summers'ın yardımıyla Cerebro üzerinden Hope'un izini sürmeye çalışır. Ancak cihaz aynı anda 5 farklı konumda Hope'un güçlü sinyalini verir. Hope'un geliştirdiği teknoloji sistemi tamamen yanıltmaktadır. Kaptan Amerika daha fazla zaman kaybetmemek için Avengers üyelerini acilen toplar ve elindeki güçleri 5 ayrı askeri ekibe böler. Ekipler Wakanda, Wundagore Dağı, Latveria, Tabula Rasa ve Savage Land'e doğru yola çıkmak üzere hızla hazırlanırlar. Kaptan Amerika asi tavırlarından dolayı Wolverine'i kendi ekibine dahil ederek onu yakından kontrol etmek ister. Gökyüzünde hedefe doğru hızla ilerleyen Queen Jet'in içinde Kaptan Amerika ve Wolverine yalnız kalırlar. Kaptan Amerika, Wolverine'in verilen emirlere uymayacağından ve asıl niyetinin dünyayı kurtarmak bahanesiyle Hope'u öldürmek olduğundan şüphelenir. Wolverine ise Phoenix tehlikesinin büyüklüğünü kendi gözleriyle gördüğünü ve dünyayı kurtarmanın tek yolunun kızı ortadan kaldırmak olduğunu sertçe savunur.
İkili arasındaki bu derin ideolojik fikir ayrılığı kısa sürede şiddetli bir fiziksel kavgaya dönüşür. Daracık gemi içinde efsanevi kalkan ve adamantium pençeler kıyasıya çarpışır. Kaptan Amerika üstün taktiksel dövüş yetenekleri ve kalkanın gücüyle Wolverine'i art arda ağır darbelerle geri püskürtür. Sonunda Giant Man'in de müdahalesiyle geminin kargo kapısı açılır ve Kaptan Amerika çok sert bir tekmeyle Wolverine'i binlerce metre yüksekten aşağıya dondurucu boşluğa fırlatır. Wolverine gökyüzünden hızla düşerek karlı, buzlu ve ıssız bir araziye ağır bir şekilde çakılır. Kaptan Amerika ise hasar almış geminin içinde yavaşça toparlanarak Giant Man'e rotalarını doğrudan Savage Land'e çevirmelerine emrini verir. Karların içinden öfkeyle ve yavaşça ayağa kalkan Wolverine artık tamamen yalnız başına kalmıştır ve tüm dünyayı kurtarma görevinin yalnızca kendi omuzlarında olduğuna karar verir. Antarktika'nın dondurucu soğuğunda yalnız kalan Wolverine, karların içinde güçlükle yürürken devasa bir kutup ayısına rastlar ve donmaktan kurtulmak için hayvana sarılır. Beklenmedik bir şekilde Hop Summers çaldığı gemiyle oraya ulaşır ve Wolverine'i karların arasında bulur. Aynı saatlerde derin uzayda Thor önderliğindeki Avengers uzay ekibi dünyaya yaklaşan devasa Phoenix Force'la korkutucu bir şekilde karşı karşıya gelir. Thor çekiciyle varlığa ağır bir darbe indirir ancak Phoenix'in karşılık veren kozmik gücü karşısında ağır yaralanır ve kanlar içinde uzayın karanlığına savrulur. Antarktika'ya dönüldüğünde Hop Wolverine'le yüzleşir ve ona cesur bir anlaşma teklif eder. Phoenix'in kendi kaderi olduğuna inandığını ve bu kozmik gücü kontrol ederek mutant türünü yeniden canlandırabileceğini söyler. Ancak eğer yanılıyorsa ve gücünün kontrolünü kaybederse kendisini tereddütsüzce öldürecek ve durduracak tek kişinin Wolverine olduğunu belirterek ondan yardım ister. Wolverine dünyayı kurtarmak adına bu karanlık şartı kabul eder ve ikili daha büyük bir uzay gemisi bulmak üzere oradan ayrılırlar. Bu sırada terk edilmiş bir Hellfire Club sığınağında toplanan Cyclops, Emma Frost ve diğer X-Men üyeleri stratejilerini gözden geçirir. Emma, Jean Grey okulundaki gizli bağlantıları ve Cerebra sayesinde Hop'un izini bulmaya odaklanır. Dünyanın diğer uçlarında ise Avengers ve X-Men ekipleri arasında şiddetli çarpışmalar tüm yıkıcılığıyla devam eder. Wakanda'da Black Panther ve müttefikleri Storm'un ekibiyle çatışırken Tabula Rasa'da Namor'la Thing vahşice kozlarını paylaşırlar. Latveria, Wundagore Dağı ve Savage Land gibi kritik noktalarda da kahramanlar Hope'u bulmak umuduyla birbirlerine acımasızca saldırır ancak hiçbir ekip genç kızı bulmayı başaramaz. Savage Land'de Magic ve Gambit'la savaşan Kaptan Amerika, Avengers Kulesi'nde teknolojik analizler yapan Iron Man'den kritik bir haber alır. Iron Man uzay zaman verilerini inceleyerek Hope'un asıl hedefini nihayet tespit etmeyi başarmıştır. Emma Frost üstün telepatik yetenekleriyle bu konuşmayı anında yakalayarak Cyclops'a Avengers'ın Hope'un yerini öğrendiğini haber verir. Diğer yandan okyanusun ortasındaki bir AIM tesisine gizlice sızan Wolverine ve Hope, tesisteki koruma askerlerini hızla etkisiz hale getirerek devasa bir uzay roketini ele geçirir. Hızla havalanan ikili Ay'ın yaşanabilir yapay atmosferli mavi bölgesine doğru yola çıkar. Roket Ay'a indiğinde Hope içindeki kozmik bağın giderek güçlendiğini ve ateşin yaklaştığını derinden hisseder. Ancak onları Ay'ın yüzeyinde sessizce Kaptan Amerika ve Avengers ekibi beklemektedir. Wolverine'in Hope'un rotasını daha önceden gizlice Kaptan Amerika'ya bildirdiği ve genç kızı başından beri kandırdığı ortaya çıkar. Kaptan Amerika tam duruma el koyacakken Cyclops ve X-Men ekibi de Ay'a ışınlanarak Avengers'ın karşısına dikilir. İki devasa ekip Ay yüzeyinde yeniden savaşa tutuşmak üzereyken gökyüzünden ağır yaralı haldeki Thor büyük bir gürültüyle tam ortalarına çakılır. Herkes ne olduğunu anlamak için başını yukarı kaldırdığında alevler içindeki devasa Phoenix Force tüm ihtişamıyla Ay'ın semalarında belirir. Ay'ın karanlık yüzeyinde Avengers ve X-Men arasındaki savaş tüm yıkıcılığıyla devam ederken Hope Summers devasa bir kaosun tam ortasında kalmıştır. Kendi içinde taşıdığı gücün bunca savaşa değip değmeyeceğini, yoksa sadece dünyayı yok edecek devasa bir bombaya mı dönüştüğünü çaresizce sorgular. Kahramanlar birbirlerine acımasızca saldırmaya ve Ay yüzeyini parçalamaya devam ederken Hope daha fazla dayanamaz. Gözyaşları içinde büyük bir çığlık atarak herkesin derhal durmasını ister. Genç kızın çığlığıyla birlikte içindeki bastırılmış Phoenix ateşi devasa bir dalga halinde dışarı patlar ve etraftaki tüm savaşçıları metrelerce geriye savurur.
Hope bu gücün kendi taşıyabileceğinden çok daha büyük ve kontrol edilemez olduğunu o an anlar. Yere yığılır ve aralarındaki karanlık anlaşmayı hatırlatarak Wolverine'e kendisini hemen öldürmesi için yalvarır. Wolverine hiç tereddüt etmeden adamantium pençelerini çıkarıp ona doğru atılır. Ancak Cyclops son anda araya girer ve çok güçlü bir optik enerji dalgasıyla Wolverine'i metrelerce uzağa fırlatır. Aynı dakikalarda Ay yörüngesine yakın güvenli bir noktada Iron Man ve Giant Man, Phoenix'i durdurmak için özel olarak tasarladıkları devasa Phoenix Killer zırhını son hızla hazırlamaktadır. Iron Man herhangi bir test uçuşu bile yapmadıkları bu tehlikeli makinenin içine girer ve zamanın tamamen tükendiğini bilerek tüm silah sistemlerini çalıştırır. Aşağıda ayın yüzeyinde ise savaş durmak bilmez. Red Hulk'la Colossus, Hawkeye'la Emma Frost, Thing'le Namor adeta ölümüne bir mücadele içindedir. Ancak savaşın en hararetli anında gökyüzü aniden alevlerle kaplanır. Efsanevi Phoenix Force tam formunda ayın üzerine çöker. Bu kozmik varlığın muazzam psikik enerjisi sadece aydaki kahramanları dehşete düşürmekle kalmaz. Yörüngedeki Avengers uzay ekibini, dünyadaki Profesör X'i, gizli odasındaki Scarlet Witch'i ve mistik şehir Kunlun'daki savaşçıları bile aynı anda sarsarak etkiler. Kozmik ateş kuşu tüm heybetiyle Hope'a doğru inmekteyken Iron Man devasa zırhını motorlarını ateşler ve uzay boşluğundan doğrudan Phoenix'in üzerine doğru uçuşa geçer. Kaptan Amerika telsizden Cyclops'a bu deliliği durdurması için son bir kez bağırır. Ancak Cyclops bunu mutant türünün kaçınılmaz kaderi olduğunu söyleyerek onu reddeder. Phoenix tam Hope'la birleşmek ve onu tamamen ele geçirmek üzereyken Iron Man'in zırhı güçlü bir kozmik parçalayıcı ışını ateşler. Gözleri kör eden devasa bir patlama yaşanır ve evrenin en büyük gücü uzay boşluğunda adeta parçalanarak dağılır. Toz ve enerji bulutu yavaş yavaş dağıldığında kahramanlar ay yüzeyinde bitkin halde doğrulmaya çalışır. Kaptan Amerika Iron Man'e hedefin vurulup vurulmadığını ve Phoenix'in ölüp ölmediğini sorar. Ancak Iron Man sensörlerine bakarak şaşkınlık içinde beklemelerini söyler. Phoenix ölmemiştir. Patlamanın etkisiyle 5 devasa parçaya bölünmüştür. Bu 5 kozmik ateş parçası gökyüzünden hızla inerek ay yüzeyindeki 5 X-Men üyesinin içine girer. Cyclops, Emma Frost, Colossus, Magik ve Namor. 5 güçlü mutant etraflarını saran tanrısal alevlerle havaya yükselir ve artık sadece insan veya mutant olmadıklarını, Phoenix olduklarını tüm evrene ilan ederler. Kaptan Amerika, Wolverine ve Thing karşılarındaki bu yenilmez güce dehşet içinde bakarlar. Gücün asıl sahibi olması beklenen Hope Summers ise enerjiden tamamen mahrum kalmış, sıradan bir insan halinde ay yüzeyinde yalnız başına kalır. Kozmik alevlerle parlayan yeni Phoenix beşlisi yaralı dünyayı kendi bildikleri şekilde iyileştirmek ve baştan yaratmak üzere aydan ayrılarak doğrudan dünyaya doğru görkemli bir uçuşa geçerler. Ay'daki büyük ve yıkıcı olayın üzerinden tam 10 gün geçer. Devasa kozmik güçlerle donanan Phoenix Five, mutantların sığınağı olan Ütopya'yı olağanüstü teknoloji ve mucizevi bir merkeze dönüştürür. Profesör X adayı ziyarete geldiğinde eski öğrencisi Cyclops'un artık vizörü olmadan dünyayı değiştirdiğini hayranlıkla ve aynı zamanda derin bir endişeyle izler. Phoenix beşlisi vakit kaybetmeden tüm dünyayı dolaşarak kurak çöllere temiz su getirir. Çorak ve verimsiz topraklarda anında ekinler yeşertir ve tüm insanlığa sınırsız, bedava enerji sağlar. Dünyanın dört bir yanında açlık, kıtlık ve acı sona ererken bu 5 mutant adeta yeni çağın kurtarıcı tanrıları gibi tapılmaya başlanır. Ancak Manhattan'daki Avengers Kulesi'nde bu küresel ve barışçıl gelişmeler sadece karanlık bir şüphe ve gerilim yaratır. Kaptan Amerika ve ekibi kimseye hesap vermeyen bu mutlak gücün er ya da geç yozlaşacağını ve bu gidişatın sonunda tüm dünyayı yakacak bir felaketle sonuçlanacağına kesin olarak inanır. Iron Man ve Black Panther, Phoenix enerjisini durdurmanın ve bu 5 mutantı alt etmenin bilimsel yollarını ararken Beast duruma daha fazla dayanamayarak isyan eder. Beast eski dostlarının tüm dünyayı nihayet yaşanılabilir bir cennete dönüştürdüğünü, Avengers'ın ise sırf bu gücü kontrol edemedikleri için onları öldürmeye çalışmasının tam bir delilik olduğunu sertçe söyleyerek takımdan ayrılır. Ütopya'nın yüksek ve ihtişamlı kulelerinde ise Cyclops hapsedilmediğini söylese de adadan fiilen ayrılamayan Hope Summers'la yalnız başına yüzleşir.
Cyclops elinde tuttuğu o tanrısal kozmik alevi Hope'a doğru uzatarak ona gücünü sunar. Genç kız gücün karşı konulamaz cazibesine kapılıp alevlere uzandığında ise Cyclops aniden elini geri çekerek onu durdurur. Hope'un bu gücü Ay'da kendi isteğiyle reddettiğini ve artık bu ihtişamı kesinlikle hak etmediğini söyleyerek onu psikolojik olarak cezalandırır ve yalnız bırakır. Bu olaylar yaşanırken çok uzaklarda Kundu'nun mistik tapınaklarında Lei Kung ve Iron Fist gizli tozlu arşivleri inceleyerek eski ve karanlık bir kehaneti açığa çıkarır. Kehanete göre yüzyıllar önce Phoenix'i dünyadan uzaklaştıran asıl güç Iron Fist'in taşıdığı o kadim mirastır. Dünya liderleri ve Kaptan Amerika Beyaz Saray'da toplanarak bu yeni dünya düzenini tartışırken Cyclops alevler içinde aniden odanın ortasında belirir. Tüm dünya çapında silahlanmayı, orduları ve şiddeti tamamen yasaklayan Pax Utopya barışını açıkça ilan eder. Tüm savaşların artık bittiğini, emre uymayanların sonuçlarına katlanacaklarını söyleyerek uluslara kesin bir ultimatom verir. Liderler bu barış ihtimalini mantıklı bulup değerlendirmek isterken Kaptan Amerika kimseye hesap vermeyen ve insanlığın özgür iradesini elinden alan bu diktatörlüğün mutlaka durdurulması gerektiğine tamamen ikna olur. Bu kararın ardından kısa bir süre sonra Kaptan Amerika, Wolverine, Thor ve diğer ağır siklet Avengers üyeleri gizli bir askeri operasyonla Ütopya'ya havadan ani bir çıkarma yapar. Tek hedefleri Phoenix'in asıl zayıflığı olduğuna inandıkları Hope Summers'ı adadan güvenlice çıkarmaktır. Avengers ekibi hızla binaya girip genç kızı yakaladığında Cyclops ve Emma Frost kızgın kozmik alevleriyle hemen karşılarına dikilir. Thor güçlü bir şimşek saldırısı yapsa da Cyclops onu hiç zorlanmadan tek bir hamleyle yere serer. Savaşın Avengers aleyhine döndüğünü ve kaçışın imkansız göründüğü o çaresiz anda Scarlet Witch aniden savaş alanında belirir. Kendi gerçekliği büken özel büyüsüyle Cyclops'un Phoenix alevlerini sarsıp onu geri püskürtmeyi başaran Wanda, Avengers'ın Hope'u da alarak adadan güvenle kaçmasını sağlar. Avengers'ın barış tekliflerine rağmen doğrudan evlerine saldırıp masumiyetlerini çaldığına inanan Cyclops, yerde bulduğu Kaptan Amerika'nın düşürülmüş kalkanını eline alarak son kararını verir. Artık barış tamamen biter. Cyclops soğukkanlılıkla dünyadaki tüm Avengers üyelerinin yok edilmesi emrini verir. Hikayeye tam gaz devam etmeden önce çok hızlı bir hatırlatma yapıyorum. Eğer videolara önden erişmek istiyorsanız ve bu videoyu beğendiyseniz kanala katılarak bana ve videolara destek olabilirsiniz. Ayrıca beğenileriniz benim için çok önemli. Video bittikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum ve sıkıcı reklam kısmı geçtiğine göre hikayeye devam ediyorum. Phoenix beşlisi Avengers'ı tamamen ortadan kaldırmak için harekete geçer. Cyclops Avengers'ı küresel bir terör ağı ilan etmeyi ve en büyük tehdit olarak gördükleri Scarlet Witch'i ele geçirmeyi hedefler. Central Park'ta iki grup karşı karşıya gelir ve şiddetli bir çarpışma başlar. Kaptan Amerika Wanda'dan destek ateşi ister. Wanda büyü gücünü serbest bırakırken Iron Man de uzaktan verileri analiz eder. Magic mutant ırkı adına Wanda'yı ortadan kaldırmak için kılıcıyla saldırır. Ancak Wanda'nın kaotik büyüsü karşısında ağır bir darbe alarak geriye savrulur. Çatışma alevlenirken Emma Frost Hawkeye'yi doğrudan hedef alır ve onu Phoenix ateşiyle ağır şekilde yakar. Takım arkadaşının düştüğünü gören Wanda büyük bir dehşete kapılır. Avengers yaralı Hawkeye'yi de alarak Wanda'nın açtığı sihirli geçitten hızla geri çekilir. Ütopya'ya dönüldüğünde Cyclops esir aldıkları Hawkeye'nin yaralarını iyileştirir ve onu hücreye göndermeye karar verir. Namor bu merhametli tutuma şiddetle karşı çıkar ve düşmanlarının acımadan öldürülmesi gerektiğini savunur. Ancak Cyclops amaçlarının cinayet işlemek değil, dünyayı kendi vizyonlarına göre yeniden inşa etmek olduğunu hatırlatarak onu durdurur. Bu sırada Wakanda'da Kaptan Amerika, Iron Man ve Black Panther durumu değerlendirir. Kayıplar artarken Iron Man, Phoenix'i durdurmak için kendi hayatını feda etmeyi gerektiren tehlikeli bir zırh üzerinde çalışır. Black Panther onu sert bir dille durdurur. Bilimin yetersiz kaldığını ve çözüm için ruhsal boyutlara yönelmeleri gerektiğini belirtir. Kaptan Amerika kalan Avengers üyelerini toplar ve bir strateji belirler. X-Men'in yalnızca Scarlet Witch'in gücünden çekindiğini fark ederler. Doctor Strange de bu korkuyu avantaja çevirmek için sihirli tılsımlar hazırlar. Bu tılsımlar taşıyan kişiyi düşmanlara Scarlet Witch gibi gösterecektir. Avengers üyeleri dünyanın farklı noktalarına dağılır. Phoenix beşlisi onlara müdahale etmeye çalıştığında karşılarında aniden birden fazla Scarlet Witch illüzyonu belirir. New York, Ukrayna, Kuzey Kutbu ve Pasifik Okyanusu'nda ardı ardına ortaya çıkan sahte görüntüler X-Men üyelerinin kafasını karıştırır ve Avengers'a kritik bir zaman kazandırır. İllüzyonların farkına varan Namor, Ütopya'da öfkeyle Cyclops'un karşısına çıkar. Esir alma taktiğinin bir işe yaramadığını söyler ve Cyclops'u zayıf bir lider olmakla suçlar. İkili arasındaki ideolojik çatışma giderek büyür.
Aynı saatlerde Iron Man verileri incelerken Wanda'nın büyüsüyle Phoenix gücü arasında bir bağ keşfeder. Tam o sırada Iron Fist ve Lei Kung laboratuvara gelir. Kehanetleri hatırlatarak Hope'un eğitiminin tamamlanması için Kunlun'a götürülmesi gerektiğini açıklarlar. Ütopya'daysa Emma Frost gizlice Namor'un yanına yaklaşır. Avengers'ın Wakanda'da saklandığını fısıldayarak onu doğrudan saldırıya kışkırtır ve bu bilgiyi Cyclops'tan saklar. Wakanda'daki Avengers üyeleri Hope'u Kunlun'a taşımak için son hazırlıklarını yaparlar. Tam bu esnada Storm büyük bir telaşla odaya girer. Dev bir tsunami Wakanda kıyılarına vurur. Namor okyanusun tüm gücünü arkasına alarak Wakanda'ya savaş ilan eder. Bu saldırı şehri dev dalgalarla vurur ve masum halka büyük bir yıkım getirir. Karargahta kapana kısılı kalan Iron Man, Kunlun'a açılan sihirli geçidi son anda çalıştırır. Iron Fist'in uyarısıyla Hope ve Wolverine geçitten geçerek Kunlun'a sığınır. Ardından geçit kapanır. Ülkesinin yıkımını gören Black Panther öfkeyle doludur ve tüm Avengers ekibini savaşa çağırır. Bu sırada Kunlun'a varan Hope ve Wolverine geçidin kapanmasıyla dünyadan yalıtılır. Hope kendilerini nasıl bir savaşın beklediğini sorgular. Wakanda'da savaş tüm şiddetiyle sürer. Namor, Kaptan Amerika ve Red Hulk'a acımasızca saldırır. Black Panther Namor'un karşısına dikilerek onu bizzat öldüreceğini söyler. Ancak asıl amacının Namor'u oyalamak olduğu ortaya çıkar. Tam bu esnada tüm Avengers üyeleri savaş alanına iner ve Namor'a hep birlikte saldırır. Namor Phoenix gücünü serbest bırakarak herkesi geriye savurur ve onlara meydan okur. Ancak Thor yıldırımlarıyla Namor'a ağır darbeler indirir. Aynı anlarda Ütopya'da Magneto ve Emma Frost Wakanda'daki yıkımı izler. Emma, Namor'un fevri hareketinin Avengers'ın saklandığı yeri ortaya çıkardığını belirterek durumu avantaja çevirmeyi teklif eder. Cyclops vakit kaybetmeden kalan Phoenix üyelerini toplayarak Wakanda'ya doğru yola çıkar. Wakanda'ya dönüldüğünde Thor'un saldırıları Namor'u sarsarken Kaptan Amerika gizli silahları için işaret verir. Scarlet Witch aniden ortaya çıkar ve tüm gücüyle kaotik büyüsünü Namor'un üzerine salar. Namor bu muazzam saldırıya dayanamayarak yere yığılır. Avengers Namor'u devirmeyi başarmış olsa da Wakanda tamamen harabeye dönmüştür. Tam bu sırada Cyclops, Emma Frost, Colossus ve Magic savaş alanına ulaşır. Kaptan Amerika, Iron Man'in hazırladığı ışınlanma cihazını kullanarak ekibi hızla oradan uzaklaştırır. Namor'un bilincini kaybetmesiyle bedendeki Phoenix gücü ondan ayrılır ve kalan 4 X-Men üyesine geçer. Böylece kalanlar çok daha güçlenir. Yıkıntıların arasında duran Cyclops'un zihnine aniden Profesör X girer. Xavier bu deliliği derhal durdurmasını, aksi takdirde onu bizzat durduracağını söyler. Cyclops'a eski ustasını reddeder. Kunlun'a ulaşan Avengers ekibi ağır yaralı ve yorgun bir haldedir. Ekip Phoenix üyelerinden birini yenmenin yalnızca diğerlerini de daha da güçlendirdiğini fark ederek umutsuzluğa kapılır. Hope, Kaptan Amerika'ya sıradaki planını sorar. Ancak ortada hiçbir plan yoktur. Kunlun'da Wakanda'nın düşüşünün üzerinden tam 8 gün geçmiştir. Avengers ekibi bu süreci ağır kayıplar vererek atlatırken Colossus ve Magic'in saldırısı sonucunda güçlü müttefikleri Thor'un esir düşmesi genel moralleri iyice çökertir. Hope, Spider-Man'le birlikte Kunlun'un mistik sınırları içinde zorlu eğitimine aralıksız devam ederken Iron Man'de elde ettiği veriler üzerinden Phoenix'in zayıf noktasını bulmak için yeni cihazlar geliştirir. Bu sırada dünyanın dört bir yanında Phoenix'in etkisi yıkıcı boyutlara ulaşır. Rusya'daki bir volkanda esir tuttukları kahramanlara işkence eden Colossus ve Magic, güçlerinin etkisiyle giderek daha vahşi davranışlar sergiler. Magic, Limbo boyutunu dünyaya taşıyarak korkunç bir cehennem ortamı yaratır. Ütopya'daysa Storm tehlikenin kontrolden çıktığını açıkça görerek genç mutantlara adayı derhal terk etmelerini emreder. Etiyopya çölünde buluşan Cyclops ve Emma Frost cephesinde de kriz büyür. Emma zihin okuma yeteneğinin sınırlarını aşarak kontrolden çıktığını fark eder ve milyarlarca insanın düşünceleri arasında Hope'un Kunlun'da saklandığı bilgisini yakalar. Emma'nın dengesi bozulur. Yıllar önce bir mutantı kaza sonucu öldürmüş olan sıradan bir adamı bularak onu ailesinin gözü önünde acımasızca yakar. Yıkıma uğrayan Wakanda'daysa Black Panther halkını korumak adına tüm X-Men üyelerini resmi düşman ilan eder. Yardım için gelen eşi Storm'un çabalarını reddeder ve evliliklerinin Wakanda başrahibi tarafından iptal edildiğini açıklayarak bağlarını tamamen koparır. Dünyadaki bu kargaşa devam ederken Avengers ekibi Thor ve diğer esir düşmüş kahramanları kurtarmak için Rusya'daki volkana son derece tehlikeli bir operasyon düzenler. Doktor Strange'in yaptığı görünmezlik büyüsüyle mağaranın derinliklerine sızarlar
Ancak karşılarında devasa iblislerle dolu bir limbo cehennemi bulurlar. Çevreyi araştırırken Colossus ve Magik görünmezliği aşarak ekibi pusuya düşürür ve onlara çok ağır bir darbe vurur. Karşılarındaki muazzam güç karşısında savaşarak kazanamayacaklarını anlayan Spider-Man, takım arkadaşlarının esirleri alarak güvenle kaçabilmesi için geride kalmaya karar verir. Mağaranın tavanına fırlattığı ağlarla dev kayaları düşürerek geçidi kapatır ve iki güçlü Phoenix taşıyıcısıyla tek başına yüzleşir. Spider-Man, Colossus ve Magik tarafından defalarca duvardan duvara fırlatılır ve kanlar içinde kalarak ağır yaralar alır. Yerde hareketsiz yatarken bile pes etmeyen Spider-Man, fiziksel güçle kazanamayacağını bildiği için zekasını kullanarak iki kardeşin arasını açmaya karar verir. Colossus ve Magik'e içlerinden biri düşerse Phoenix gücünün diğerine devredileceğini yüksek sesle hatırlatarak onların güç hırsını tetikler. Bu kışkırtma işe yarar. Kendi paylarını büyütmek isteyen Colossus ve Magik, Avengers'ı bırakarak birbirlerine saldırırlar. İki kardeş Phoenix gücüyle yaptıkları ölümcül savaşın sonunda ikisi de bilinçlerini kaybeder. Spider-Man'in bu fedakarlığı sayesinde mağaradan çıkan Avengers ekibi esirlerle birlikte güvenle Kunlun'a döner. Kardeşlerin düşmesinin hemen ardından volkana ulaşan Cyclops, boşa çıkan iki Phoenix parçasını kendi üzerine çeker. Artık bu devasa kozmik güç yalnızca Cyclops ve Emma Frost'un bedeninde toplanmıştır ve dünya için çok daha büyük bir tehlike yaratırlar. Phoenix gücü dünyayı yeniden şekillendirirken bu kozmik enerjinin sahipleri üzerindeki yozlaştırıcı etkisi giderek daha belirgin hale gelir. Kunlun'un mistik sınırlarına dayanan Cyclops aniden saldırıya geçerek tapınağın duvarlarını yıkar. Iron Fist Hope'u güvenli bir yere kaçması için uyarırken Iron Man de Cyclops'u durdurmaya çalışır ancak güçlü bir enerji patlamasıyla yere serilir. Bu olaylar yaşanırken Rusya'nın karlı dağlarında Kaptan Amerika, Wolverine ve Storm Profesör X ile gizlice buluşurlar. Storm geçmişte yanlış tarafı seçtiğini itiraf eder. Xavier ise Scott ve Emma'nın tamamen karanlığa teslim olduğunu belirterek onları bizzat durdurması gerektiğini söyler. Aynı anlarda Ütopya'da Emma Frost'un zihni kontrolden çıkar. Adayı kendi krallığına çeviren Emma, genç mutantları önünde eğilmeye zorlar. Bu duruma karşı çıkan Cannonball'un zihnine zorla girerek onu itaat ettirir. Gördüğü manzara karşısında dehşete düşen Magneto, Emma'yı uyarmaya çalışır. Ancak Emma sahip olduğu tanrısal gücü hatırlatarak Magneto'yu da zorla diz çöktürüp ona boyun eğdirir. Kunlun'a dönüldüğünde Cyclops'un yıkıcı ilerleyişi sürer. Karşısına çıkan Thor ve Thing'i tek bir hamlede alt ederek onları ezip geçer. Tam o sırada Hope, Kunlun'un efsanevi ejderhası Shao Lao'nun sırtında ortaya çıkar. Hope ejderhanın kadim alevlerini kendi mutant yetenekleriyle birleştirerek Cyclops'a saldırır ve onu şaşırtmayı başarır. Savaşın kızıştığı anda Scarlet Witch, Beast ve diğer Avengers üyeleri Hope'a destek olmak için savaş alanına ulaşır. Scarlet Witch'in kaotik büyüsüyle desteklenen Hope, ejderhanın alevlerini ve kaos büyüsünü tek bir vuruşta birleştirerek daha önce hiç görülmemiş yıkıcı bir enerji açığa çıkarır. Sahip olduğu tüm gücü bu son darbede toplayan Hope, Cyclops'a öyle muazzam bir vuruş indirir ki kozmik enerjiyle yüklü mutant lideri yerinden söküp alır ve onu doğrudan dünyanın yörüngesinden geçirerek ayın yüzeyine fırlatır. Bir anda binlerce kilometre öteye ıssız ay yüzeyine savrulan Cyclops neye uğradığını şaşırmış halde doğrulurken acı gerçeği kavrar. Hope'u tek başına yenmesi artık imkansızdır. Bunun için Emma Frost'un taşıdığı Phoenix parçasına da sahip olmak, gücün tek hakimi haline gelmek zorundadır. Tüm bu olağanüstü çarpışmayı uzaktan sessizce izleyen ölümsüz gözlemci Watcher, Cyclops'u durdurabilmek için Hope'un kendi gücünden çok daha fazlasına ihtiyaç duyulacağını fark eder. Harabeye dönen Kunlun'da ise Iron Man, Hope'un Cyclops'u nasıl alt edebileceğini nihayet çözer. Avengers ekibi ejderhanın gücünü ve Scarlet Witch'in kaos büyüsünü kendinde toplayabilen Hope'un bu savaşı kazanmalarını sağlayabilecek en büyük silahları olduğunu artık net biçimde anlarlar. Kaptan Amerika durdurulamaz hale gelen Cyclops'u yenebilmek için ıssız bir çölde inzivaya çekilen Hulk'ı bulur. Savaşın giderek kontrolden çıktığını, Cyclops'un sahip olduğu kozmik güce karşı mevcut kadroyla savaşı kazanamayacaklarını ve çok daha fazla fiziksel güce ihtiyaçları olduğunu anlatan Steve, Hulk'tan yardım ister. Hulk bu tehlikeli ve yıkıcı savaşta yer almayı hiç tereddüt etmeden kabul ederek Avengers saflarına katılır. Aynı anlarda Wisconsin'deki devasa bir tarlada saklanan Rogue, Profesör X tarafından bulunur. Cyclops'un peşinden gitmenin hayatının en büyük hatası olduğunu açıkça itiraf eden Rogue, Xavier'dan af diler. Xavier yalnız değildir.
Arkasında sadece kendi sadık öğrencileri değil, hatalarını anlayan X-Men üyeleri ve büyük bir Avengers ordusu da yer alır. Tüm kahramanların zihnini okuyarak onların korkularını ve acılarını paylaşan Xavier, Scott'ı kendi öz oğlu gibi sevdiğini, ancak tüm dünyayı kurtarmak için artık harekete geçmeleri gerektiğini kesin bir dille açıklar. Ütopya'daysa Emma Frost ve Cyclops giderek daha acımasız bir hal alır. Phoenix gücünü paylaşan son iki kişi olarak ikisi de diğerinin gücünü çalıp mutlak ve tek güce ulaşma fikriyle kendi içlerinde bir savaş verir. Cyclops taşıdığı bu devasa yükün altında ezilirken dünyayı tamamen yakıp sıfırdan kurma fikrini aklından geçirir. İkili bu karanlık düşüncelerle boğuşurken aniden Ütopya'ya doğru büyük bir gücün yaklaştığını hissederler. Profesör X Ütopya sahiline gelerek Cyclops'un zihnine girer ve onu barışçıl bir şekilde tamamen durmaya zorlar. Cyclops zihnindeki bu müdahaleye büyük bir öfkeyle direnirken Kaptan Amerika önderliğindeki devasa kahraman ordusu sahile inerek topyekün bir saldırıya geçer. Thor, Doktor Strange, Storm, Scarlet Witch ve Hulk tüm güçleriyle Phoenix ikilisine yüklenir. Savaşın eşi benzeri görülmemiş yıkıcılığı karşısında dehşete düşen Magneto, araya girerek Cyclops'u sakinleştirmeye çalışır. Ancak öfkeden gözü dönen Cyclops, eski müttefikini de acımasızca vurarak savaş alanında uzaklaştırır. Kahramanların bitmek bilmeyen koordineli saldırıları karşısında iyice köşeye sıkışan Cyclops, hayatta kalabilmek için şok edici bir hamle yapar. Aniden yanındaki Emma Frost'a saldırarak onun içindeki Phoenix gücünü zorla söküp alır ve kozmik gücün tek sahibi haline gelir. Tüm bu yaşananlara kalıcı bir son vermek isteyen Profesör X, cesaretle karşısına geçip ondan bu deliliği son vermesini ister. Artık insanlığını tamamen kaybeden Cyclops, babası gibi gördüğü adama ölümcül bir kozmik enerji patlaması gönderir. Toz bulutu dağıldığında savaş alanındaki tüm kahramanlar Charles Xavier'ın cansız bedeni karşısında büyük bir dehşete düşer. Kendi akıl hocasını öldürdüğünü fark eden Cyclops, kısacık bir anlığına gözyaşı dökse de Phoenix gücünü zihnini tamamen ele geçirdiğini fark eder. Wolverine'in öfkeli saldırısını tek bir zihinsel hamleyle püskürten Cyclops, gökyüzünü yaran devasa bir alev fırtınasının ortasında mutlak yıkımı getirecek olan Dark Phoenix formuna dönüşür. Olaylardan 72 saat öncesini gösteren kesitte Kunlun'da Avengers ekibi derin bir çaresizlik içindedir. Iron Man, Phoenix gücünü yok etmenin bilimsel bir yolu olmadığını, kaos ve düzeni temsil eden Scarlet Witch ile Hope Summers'ın birlikte çalışmasının tek çözüm olduğunu keşfeder. Ancak üzerinde büyük bir baskı hisseden Hope, geçmişin öfkesiyle aniden Scarlet Witch'e saldırır. Kaptan Amerika araya girerek dünyayı kurtarmak için aralarındaki bu nefreti bitirip güçlerini aynı hedefe yöneltmek zorunda olduklarını sert bir dille anlatır. Şimdiki zamana dönüldüğünde Dark Phoenix formuna geçen Cyclops sadece karşısındaki kahramanları değil, tüm dünyayı yıkıma sürükler. Sydney'e kadar tüm gezegende volkanlar patlar ve gökyüzünden alevler yağar. Jean Grey okulundaki mutantlar küresel felaketi dehşetle izlerken Avengers ve X-Men üyeleri savaş alanında çaresizce direnmeye devam eder. Uzaydan hızla dönen Nova'nın sürpriz ve yıkıcı saldırısı bile Cyclops'u sadece anlık olarak durdurabilir. Savaşın en umutsuz anında Scarlet Witch ve Hope savaş alanına gelirler. İkili güçlerini kusursuz bir uyumla birleştirerek Cyclops'a art arda saldırılar düzenler. Aldığı ağır darbelerle zihni anlık olarak berraklaşan Cyclops, Charles Xavier'ın hatırasıyla yüzleşir. İçindeki suçluluk duygusu ve Jean Grey'in ruhunun onu özgür bırakan sesiyle zihinsel bir çöküş yaşar. Bu zayıflık anından faydalanan Wanda ve Hope'un son ve en güçlü saldırısıyla Phoenix gücü Cyclops'un bedenini tamamen terk eder. Serbest kalan devasa Phoenix gücü hiç vakit kaybetmeden Hope'un bedenine girer. Hope, kozmik gücün yeni sahibi olarak dünyanın dört bir yanına uçarak tüm yangınları söndürür ve felaketleri durdurur. Savaş alanına döndüğünde gücünün cazibesine kapılarak kendisini yeni bir kurtarıcı ilan etmeye hazırlanır. Ancak Scarlet Witch hemen araya girer. Hope'un bu gücü yönetmek için değil, onu serbest bırakacak iradeye sahip olduğu için doğduğunu hatırlatır. Gerçeği kabullenen Hope, Scarlet Witch'e el ele tutuşarak artık Phoenix yok der ve kozmik gücü gökyüzüne doğru serbest bırakarak tüm dünyaya dağıtır. Phoenix gücünün dünyaya yayılmasıyla birlikte gezegenin dört bir yanında tamamen yeni mutantlar doğmaya başlar. Savaş sona erdiğinde Cyclops ellerindeki kanın ve yaptıklarının ağırlığıyla diz çöküp ağlar. Olayların ardından özel bir kuvars hücresine kapatılan Cyclops'u Kaptan Amerika ziyaret eder. Charles Xavier'i öldürdüğü için tüm sorumluluğu üstlendiğini belirten Cyclops, dünya çapında yeni mutantların doğduğunu öğrenir. Phoenix'in aslında dünyayı yok etmek için değil,
mutant türünü küllerinden yeniden doğurmak için geldiğini kanıtlar. Cyclops haklı çıkmanın verdiği gizli bir gururla gülümser. Wolverine hayatını kaybeden Charles Xavier için bir anma konuşması hazırlamaya başlarken tüm bu felaketlerin ardından Hobbs'a küllerinden yeşeren yeni dünyaya umutla bakar. Avengers Doomsday ile sinemada da benzer büyüklükte bir yüzleşmeye hazırlanırken çizgi romanlardaki bu savaş bize Marvel evreninde kahramanların en büyük düşmanının bazen dışarıdan gelen bir tehdit değil, kendi doğrularına körü körüne bağlanmaları olduğunu gösteriyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorumlarda tarafınızı yazmayı unutmayın. Sizce bu savaşta haklı olan taraf Avengers mıydı yoksa X-Men miydi? Bir sonraki sesli çizgi romanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.